Hari intang ko yo. Mantap, Dair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan kami, Suko-Suko Channel. Kali ini kita akan memancing di spot Muaro Anai, spot teramis dan teramai di Kota Padang. Bagaimana keseruannya? Yuk tonton sampai habis. Sebelum nonton, jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya. Terima kasih. Angin tu apo ni, Bos? Sampai di gadang. Ado. Karen se lah. Sampai malam patah joran. Bara ikua ko, Bang? Itu ikua, eh. Kalau duo ikua ado. Gigi mancang. Fish on! Pak Gadang lewat. Oh, itu ya. Apa ya, Pak? Ndak ado doh. Daerah tu, intang ko yo. Langsung dua ekor. Ya. Good. Mantap. Fish on. Ah, boleh. Ini dah lama gini kok. Mantap, Pak, bintang, Pak. Tuka bintang ini lai. Tuka bintang lai. Tuka bintang kejora. Kini bintang tamu, besok bintang kejora. Bintang tamu tu, Bang. Tak ado mamacik lah, Bang. Gimana, Om? Lumayan. Lumayan. Mantap, Om. Lumayan.